Mga numero. Usa hantud sa kauhaan. Usa. Atong ihapon ang dahon. Usa. Duha. Usa, duha. Tulo. Usa, duha, tulo. Upat. Usa, duha, tulo, upat. Lima. Usa, duha, tulo, upat, lima. Unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Pito. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Walo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Siyam. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Napulo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Napulo ug tulo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Napulo ug tulo. Napulo ug upat. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Napulo ug tulo. Napulo ug upat. Napulo ug lima. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Napulo ug tulo. Napulo ug upat. Napulo ug lima. Napulo ug unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Napulo ug tulo. Napulo ug upat. Napulo ug lima. Napulo ug unom. Napulo ug pito. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ug usa. Napulo ug duha. Napulo ug tulo. Napulo ug upat. Napulo ug lima. Napulo ug unom. Napulo ug pito.
Napulo og walo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo og usa, napulo og duha, napulo og tulo, napulo og upat, napulo og lima, napulo og unom, napulo og pito, napulo og walo, napulo og siyam, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, napulo og usa, napulo og duha, napulo og tulo, napulo og upat, napulo og lima, napulo og unom, napulo og pito, napulo og walo, napulo og siyam. Kauhaan. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo og usa, napulo og duha, napulo og tulo, napulo og upat, napulo og lima, napulo og unom, napulo og pito, napulo og walo, napulo og siyam, kauhaan. Mga numero. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo og usa, napulo og duha, napulo og tulo, napulo og upat, napulo og lima, napulo og unom, napulo og pito, napulo og walo, napulo og siyam, kauhaan. Butangi og check ang saktong numero sa matag hulagway. Butangi og check ang saktong numero sa matag hulagway. Pila man kabuok ang mga iring? Lima o unom? Atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Ang saktong tubag kay? Lima. Pila man kabuok ang mga punuan? Tulo o duha? Atong ihapon. Usa, duha. Ang saktong tubag kay? Duha. Pila man kabuok ang mga lapis? Napulo og duha o napulo og usa? Atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo og usa, napulo og duha. Ang saktong tubag kay napulo og duha. Pila man kabuok ang mga baso? Napulo og unom o napulo og lima? Atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo og usa, napulo og duha, napulo og tulo, napulo og upat, napulo og lima. Ang saktong tubag kay napulo og lima. Pila man kabuok ang mga gunting? Walo o siyam? Atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Ang saktong tubag kay walo. Pila man kabuok ang bulak? Usa o lima? Atong ihapon. Usa. Ang saktong tubag kay usa. Pila man kabuok ang mga langgam?
walo o siyam, atong ihapon, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Ang saktong tubag kay siyam. Pila man kabuok ang mga isda? Napulo o kauhaan? Atong ihapon, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo og usa, napulo og duha, napulo og tulo, napulo og upat, napulo og lima, napulo og unom, napulo og pito, napulo og walo, napulo og siyam, kauhaan. Ang saktong tubag kay kauhaan.